Daddy, I think Argentina might win this one. Daddy, stop what you, eh? Who deh talk to yuh? Mind yuh business now. Yuh know about World Cup? Who was talking to you? Oh, no, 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 nobody would. Unu stop, unu stop, unu stop, unu stop. Who drop money? Mi find a money in the out. Money, my money, my money. Jacon, give my money, no man. Move yuh hand. Jacon, yuh know how long I last this money is my own. Mi seh unu untruth so. Unu stop tell lie, man. It's my money. Thank you, yah, Kwame. Anybody tell mi how much money is it, mi will give dem. $100. A $500, man. Nuh listen to dem, man. A my money, man. All of unu wrong. It's only $20.